André Michel prend Zanana, donc il pas contre qui zombie battle puisque de temps en temps la plongée douette, il dit c'est en dizaine mille lattes, elle est après les sous qu'elle cabane moi dit le nom maman avec non papa, il dit c'est en dizaine mille lattes, sans lui pas dit qui côté et puis dans qui circonstance. Et pendant moun même à cachant bacabane pour question de sécurité, moun même dormi pas qu'à prendre, à virer comme mettre André Michel en chouchout, à flâner dans toute Pétionville, dans toute boîte de nuit. Personne moun pas contre qui ça l'a réglé. Porte-parole secteur démocratique là, seulement rappelé SDP pas vle tourner yon vieux causé milat ak nèg noy encore dans pays a. Faut que nous dit nouvelle là t'est tombé pendant week-end là comme quoi individu pas arrivé identifié, t'a agressé tout pisi et mettre André Michel qui t'a distrait dans un hôtel, c'est quelqu'un qui dit c'est dans Caribé, chaque monde dit a fait payo dans Pétionville. Jusqu'à présent la presse pour gagner vraie version sur incident ça, côté vidéo qui a circulé sur réseaux sociaux, t'a montré traçant à caillon voix qui fait quoi c'est à mettre André Michel qui t'a recevoir un pile mauvais pataswell soufflet marassa dans un groupe individu dans Pétionville hier, chaque monde a dit a fait payo, est-ce qu'il met la tête pour contre lui, est-ce qu'il met la tête gon boubout qui pas pour lui, qui s'est passé mettre la prendre dans Zanana. Je te dis toute journée hier, t'es sous cabane de l'hôpital, de que lever mettre la lever, faut que aller chercher route maman. C'est là prendre dans attrape ça yo, son pisser maman qui pour bon en satisfaction. Pour chita en bas au blanc pour maman pisser sous tête parce que mettre André Michel cal grave pas accent grave. Et ça veut dire so souhaiter pour belle-mère, souvent c'est maman il est arrivé. André Michel passe un vieux week-end et joue côté m'a parlé là. L'hypocofine qu'on non pas parle, mais elle te baille non maman hier matin, c'est dans sa amis fait nous connaître. Bon établissement maître, marché chercher pas dormir sans souper. La sécurité comme ça tout le monde paie. Vous même flâner, on chouchout dans toute Pétionville pour monter descendre. Et puis bouchou même de temps en temps jouer monde se regarde derrière. Faut prudent tout mettre. Pas cap marcher un pays fragile comme ça, pas gon vieux pékin ben amour. N'a toujours songé malheureux pas d'en fait. Oui, malheureux pas d'en fait. C'est ça. C'est peut-être grand nèg qui. Il était fait pour grand nèg. Et mettre la et a gonflé au sérieusement grand nèg hein. Puisque il sorti, monde pas sorti. Même pas avec lui. Mettre là, va ka bon coup bridi, yo va mettre là dans bousin, patati. Non, pas bien ça. Pas ça. Pas bien ça. Et pas dans saleté. Non, me dis pas bien ça, m'attendais soit dire. Oh, il va arriver dans oreilles. Non, bah il parler en pile bah il parler. Il a fait moi même garder soif moi me dit ou même mon Jacques Mel ou pas capable mon petit détail soumettre là, ça passe mettre là, quitter l'hôpital là. Même pas avec mettre là, mais c'est écrit parce que moi même on est pas mal dans sous ça. Et m'pas joindre. Ça passe ça crivé mettre là même. Ça crivé mettre là. Hein? Oui, c'est truc là, me regarder, mais truc là pas gagné trop de détails là-dedans. Ouais. Il fait truc là. Oui, il fait truc là. Et il met prend pile coup. Et bon, c'est ça m'entendait. Moi même sans toute bagaille. Oui, mais sans, il pas montrer vidéo, il pas montrer monsieur. Il montrer sans, mais pas montrer visage lui. Il t'a kidnappé mettre là. On t'a vu kidnapper, l'échapper. Non, altercation pas passé dans la rue, il passé dans l'espace fermé. Ouais. Hôtel Caribé, c'est ça. Ouais, bon. Ça passe mettre. Yo parlait d'un club, bon. Ah, mais là, il y a un bon boche précision, yo montre que c'est dans hôtel, mais ça passait Pétionville de toute façon. Ok. Il y a des gens qui étaient vivants, c'est non? Parce que avant nous pral gagner une version, mettre là, un médecin qui rapportait que il était dans l'espace là, et il y a altercation, le l'a quitté. Il y a un qui dit, mettre la table bois, et puis l'autre qui paraît, il dit, ah, papa, bois comme pays, dans comme pays, bois là, la gomba, il a même, on prend et tout, et puis il dit, là, on discussion, dérapé. Mais il dit, en pile coup, mettre là pour un pile coup. Bon, là, on a qu'à fou ça, yo, une situation difficile ça, yo, obligé de chercher où la caille. Ou mettre un médecin doit aller correct. Ouais, mon son maman, mettre là. Si on a une chance de vieux morceau maman qui vivre, son grâce lié. Moi nèg ici t'a fait corps, t'a gaspiller corps, bouler corps, nan club, monter descendre et puis pas chambre penser à vieux maman yo en dehors. Ne serait-ce même t'a réparer caille vieux grand monde là. Ça veut dire que ou connaît au télévend dehors, yo vinn ici, yo tomber dans corps, éclairer ta, yo dans toute boîte bousin, dans toute boîte de nuit, monter descendre etc. Donc ça veut dire en même la vie a belle en l'air. Moi même que cache bacabane tout le monde caché pour question
yo pas kidnappé ou bagay, mais gen moun qui flâne à l'aise. Non, mais gen moun qui l'après-midi soir. Oui, il est dans minuit. Oui, mais mettre la choisi côté pour l'aller. Parce que si nous fait foi avec notre client, nous disons une dizaine Milat. Donc c'est un espace côté Milat Vini. Milat Vini. Donc, tout yel pas non pas parler. Non, ça me tape. Pas d'information là. Non, on va pas parler même. Ça veut dire que ça me tape dit lorsqu'un vieux parent qui c'est mon en dehors. C'est vrai que ou capable gain orgueil pour ta mettre ton pied à terre en dehors, mais vieux Kaili a réparé le pour lui. Parce que pas jamais connaît. Ouais, même quand le docteur dit mettre là le mettre à aller tout bail quoi. C'est pour la jeune maman. Pour maman mettre le chita et puis pisser dans tête lui. Pisser dans tête lui, savonner tête la pipi parce que bagay ça yo, là où prend frappement ça yo, et pas petit frappement petit. Quand il met 19 et 19 yon voye mettre la vinyle, font ballon, le tourner. C'est terrible ça qui passe là. Donc, si mettre là commencer à l'école, faut que vous meniez la montagne à loin de Grand Monde. Grand Monde a toujours la montagne? Et toujours vieux maman. Oui, et monsieur c'est un rare leader qui identifiait la maman parce que nous songeons une photo quoi monsieur était publié côté il était paraître maman donc grand pile nèg moun pas contre maman yo. Donc ça t'a laissé comprendre que maman pas chita n'a publié photo. Ça t'a laissé comprendre que monsieur était connecté. Monsieur était connecté à la Kaili. Bon par contre s'il a les coulières mais avant ça monsieur était toujours monté. Mais mettre là pas prudent même on peut fragile comme ça mettre là mais on vieux épée mettre là pas gain mettre là. Ouais, imaginons mettre là des vieux épée dans main. Ouais, on vieux épée mettre là pas gain dans main. Je dis même bodyguard mettre là prend coup. Bon, même ça on va vérifier, on va pas répéter. Non, c'est ça, c'est plusieurs informations qui circulent donc moi même on va vérifier, on pas dans espace là. Il y a pas tout le monde qui fait kidnapping non. Il y a des gens qui pètent pas sortir mais il y a des gens qui pas dans kidnapping. Soit on laisse à mettre la brinquer à pas panter tout bail. Donc pour minuit 1h du matin. Oui, mais il choisit côté pour l'aller. Et espace en haut a semblé qu'il y a moins de kidnapping. Et en plus, monsieur a une sécurité avec lui. Donc, il n'y a pas de problème. En plus, l'autre monde gagne pour circuler. Ouais. Sécurité le privé, bah, il est payé. Sécurité privée? Bah, connaît. C'est quoi qui est sécurité ça? Non, pas connaît. Autorité? On met avocat, on connaît autorité dans ça. Non, mais ça va cacher nouvelle là. Non, mais pas connaître si c'est privé ou pas. Mettre l'enfant, c'est correct. Ou pas capable de parler avec. Bon, si les contextes, si c'est l'écrit texte, ça, c'est-à-dire c'est comprendre que lui. Non, puis il faut tweet des. Il y a des tweets sur nos mettre là. On tweet moins l'île, pas non, non, vérifier ça. Ça, c'est lui-même. On vérifier la bonne baille. Regardez. C'est votre monde qui a un tweet pour. Citoyen. Et puis téléphone, on a mis. Ah, ok. Bon, on a compris. Bon, la situation mettre là, il y a pour qu'on écrit tweet. Ouais? Non, ça mettre là, il y a. Son monde qui fait accident d'avion pour expliquer ça mettre la Bible là. Ou aucun détail ou pas c'est gros cause, oui. Bon, on laisse ça virer, mon cher. On laisse ça, moi, je suis un pays fragile comme ça. Quand on va jouer dans Pétionville, dans Brinquet, dans l'ambiance, dans Bamboche, on te descend des bousins pour aller dans victime. C'est terrible, bon. Ça t'a passé là. C'est d'abord sur les nouvelles là. Et son Jéry fait le maman lui depuis le cabay non pas parler depuis le lever là on m'a dit non pas parler il dit bail non maman il bail non pas parler fait le river pour grand moun al pisser dans tête lui. Et puis là nous bail nan men nous tout voyer gérer grand moun yo en dehors et pas là n'a besoin et puis n'a pral bail. OK. Mettre la manquer prudent. On va passer. Non, donc, n'a pas appelé, c'est d'abord sur les réseaux sociaux, nouvelle là, t'as pas l'annoncé, M. André Michel, passé un mauvais moment, alors qu'elle était trouvé dans un club, dans Pétionville, donc c'est sa première formation. Tu dit, bon, par la suite, nous pourrons le connaître, c'est dans un hôtel, et une vidéo montré Mac 100 à terre, qui t'a 100 avocats politiciens. Après, un groupe monde, t'as mal mené pour position politique et commentaires alors c'est selon ça qui était premier sorti comme information donc moun yo allé très loin ou même équipe dit madame li dit madame dans zone là nous même c'est dans réserve la nouée c'est dans réserve la nouée donc commentaires yo était en pile après nouvelle là jusqu'à ce que concernés
il t'a pral réagir. Les mêmes l'identifier. Toute cause, pas fait dans les clubs là. Les déposés ont pété dans les clubs. Comment on a cherché madame depuis avant, il y a le page, depuis dit, même madame n'a pas de et n'est pas de main. Ou pour entendre mettre la revenu pour le tout là. Non, avec des mille lattes, etc. En tout cas, bon, peut-être non interview, nous avons plus posé la question pour nous comprendre, mais ça nous gagne comme réaction jusqu'à présent, c'est notre maître là, guerrier. C'est tout là, oui. Là, tu comme dans poche ici, tu n'es fragile. Yo pas respecter madame mariée, yo pas respecter fiançailles, yo pas respecter rien. Là tu n'as bien cop. Pas demander Dieu nèg la télé lever dans misère puis venir spotter sous cop, riche éclairer état et puis cop dans poche li. Le nèg gen cop dans poche, fait gros dégâts. Fait gros dégâts, veut dire que l'autre malheur y a pas gen cop là même li ouais pour faire madame. C'est pas l'autre malheur. C'est plusieurs monde dans cas monsieur, plusieurs monde il dit. Ouais nos zones de petit louga ou tout l'autre louga yo suspect. Parce que les nègres qui pas gen kob la perdu madame, c'est nègres qui gen kob qui beauté là dans night club etc. Yo ka font complot nègres qui pas gen kob yo on flow. Faut chercher qu'on natiba, yo pas comme ça nan courir la politique. Ça politique a chercher dans la rue Pétionville minuit 1h du matin dans night club. Ça politique besoin là. Ah bah mon tête non monsieur. Bon, on disait Milat malmené, c'est ça, lié à PHTK. Bon oui, il dit environ ouais même famille. Ouais même race moun yo. On a vu le manque là. Mais tu as gagné 1 an là depuis le PHTK. Ah, monsieur, si nous ne pouvons pas on quitte on prend l'autre dossier. Mais il faut nous dire votre version pas là, les amis. Oui, mais. Oui, mes amis. C'est un match amical, un entraînement de famille. Ok. Je dis, Maître Michel dit environ 10 jeunes garçons, mais là, agressés. Ils dit. Bon, de beaucoup, c'est un bail libre, pas capable de tout le temps. Ok. Yo dit, moi, battre comme trop. SDP pas vle payer à tourner dans vie causer Milat ak nèg noir encore. Moi, pas de problème couler avec PHTK. Moi, j'ai problème avec PHTK parce que fait 10 ans, il a crasé paysan. Il mettait gang dans tout le pays et puis il a augmenté misère peuple là. Misère peuple là, il est toujours là. Bon, on est à l'entrée dans la famille. On fait 10 ans crasé brisé et puis on a porté bourré là-dedans. Ils sont pas clairs. Même si on va jamais rater l'occasion pour le ballonner, doit être sous PHTK. Il a parlé de l'insécurité, il a parlé de l'insécurité kidnapping, il dit ses résultats et mauvaise gouvernance. 10 dernières années, PHTK en matière de sécurité, gaz illégal, donc c'est toujours comme ça. Insécurité kidnapping, minuit, mettre la même à la baboche, à la escombrite. La sécurité kidnapping dans les petits groupements. Et pour nous, même la viande noire coulante là. Ou bien la bringue du soir, il pavé à la rue, bon radio à la, ou même chien pas flâner. Et puis Pétionville, même des gars gourmets dans le club, minuit, 1h du matin. Pas terrible, mais. Et pour fouer politique là-dedans. Et puis, mon un chien guerrier, t'es un petit glissade qui t'est fait là. Et ça veut donc là, t'es dit un chien. Si on dit un chien, on a dit une chienne. On y a fâché un peu, un fâché. Oui, ça a corrigé. C'est un choix, un choix. Oui, il est corrigé. Mais c'est vite à faire un discours lui-même, tout là, pèlerin, cher pèlerin. Donc, des fois, mais avant de ne pas bourrer, il faut que nous fassions une réflexion. Et ça, c'est pas lui-même seul qui fait ça, parce que c'est dans des documents que le consulté. Non, donc là, on a fait via accident. Il référé là à la première information, ça. Donc, il corrige l'IM, quoi, le font émission dans RSF. Et. Donc, très bien. Parce que mon échappé de relais, moi, je ne vais pas traiter un journal ou là, dans Bob, on a traité nos chiens, on a traité nos chiens. On traite nos chiens dans le journal. Oui, dit, mon docteur vient là, dit, un chien, une chienne. Non, les malgré de vous, la technique, c'est vrai. Si on nous avons l'autre préoccupation, pas de ça. Docteur a retourné. Excusez-le. Oui, il retourne sur ça samedi à nos émissions, il fait, il porte des précisions. Donc, il juste, ça ne pas dit que le fait glissade là, mais il juste dit que c'est, comment on dit qu'il un choix. C'est pas un chien, une chienne. Oui. Et quoi les bouquets? Parce qu'il y a un débat de quoi des bouquets, c'est chrétienne. Oui, très bien. C'est pas ça de temps en temps. Faut tourner là-dedans. Et bon bourré les diens. Bon, on connaît, c'est pas bourré là, il m'a vu la veille. Balcon qui non habitant. Malgré ta communication, mon cher, et citoyen, ça va à penser, monsieur. Citoyen qui facilite là-bas pour diable. Qui t'a dû vivre vieux jour avec petite lit. Combien de mesures mettez une vidéo en marche et qui habitait dans
c'est Métivier localité, hein, que tu précisé pour nous.